na, kadagiti amin nga agararam kan ka. Asino nga iti planom nga aklunan? No da kayo ti damagak, nanang. Asino ti kayat yo para kanya? Ni Jun ngamin madlaw na singpet, kan man nakimisa. Agpada tayo gayam iti kapaliiwan, nanang. Ni Jun mo't tinakitak anatak ng kadakwada amin nga agdatdatan kanya. Kan isu ti pakarik na ak iti ayat. Agad, anyapay lang arudararamidam nga ay. Aklo na mo na. Agpadamot nga da trabaho yo adwa. O nanang, talaga aplano kun nga aklunan ni Jun. Kat naibaga na nga agkasar kamin, patgakon, nanang. Sige, makaamo ka, anak ko. Ay na, tapno ibagakan ka, kapsat. Manipod nagamam mo da John kan ti anak mo ani John na. Nasursuron ni John ti makimisa. No kasta. Kadagito'y laeng makimismisa ni John nga anak mo, kabsat? Wen, kapsat. Ay na, idi saan na pa'y anamam mo ni John na. Jak maawis apulos asumrag iti simbaan ti anak ko. Maragsakan ak nga rod, tadakkel tinagbaliwan ni John idi naamamuna ni John. Aya, mayat nga rod ano kasta kabsat. Manakimisa nga mintanak ko, di na maliwayan ti mapan mangidayaw iti apaw. Mayat ti kasta kabsat. Uray kasano ti kinabisi tayo nga trabaho. Masapol nga ikan tayo met ti Diyos iti oras na. Tano saan agapo iti apo? Awan tayo dito'y abiyag. Iso masapol aditay liwayan ti agyaman kan kuana. Babaen ti intay panangidaydayaw kan kuana. Wena kabsat, husto launay daytaan na ibagam. Anya kay mo't tinanang? Didak pa'y amo nga ibainan mat. Apay Jun anak. Adda ka di mati nga inaramid ko. Nangagkuting bagbagayo iti ina ni Jonah. Apay, masapol nga ibagayo nga itala na sursurok ti sumbrag iti simpaan? Ay pasensya ka nanak ko. Ibukbuking dakmat nanang. Naibagaklaeng mo tanak ko. Wen, ngem saan nga amin abanag ket masapol nga istoryaan nyo iti sabali a tao. Pasensya ka nanak ko. Pakawanan nak ko ma. Agkasarta ko man, Jonah. Adakan ka dayta, Jun. Di ka madanagan. Makitinulong ak iti magastos para iti panagkasarta. Uray simple la siguro na selebrasyon ti kasarta. Basit ti awisan ta bisita. Dayta, ket no okay laken ka. Una, awan mat problema iti dayta. Tinapatag, agbalin aligal kan mabindisyonan ti panagdanata. Wena, dayta ti kapatgan, Jonah. Praktikal ti biyagitan. Sana na masapula nagarbo ti sagana. Ora nyaman dayta apasken. Wan, Jun. Pagsasaritaan tayo nga rodan ti kalay sata. Talaga? Makiasawa kan, Jonah? Wan, Marley. Inton o may abulanan. Ala, kat no plano may matantag kalay sa kani Jasper nobyo. Kasta ay, no kayat yu, di ag double wedding tayon. Maminsan ti gastos. Ay na, nagmayat kat kuman ngay no kasta. Ngam, urayan mi paimot ngamin asumang patikab sa tinobyo nga agapoy ja abroad. Sa amin to pagsasaritaan dayta. Kasta ay, di sumaruno kay ton. Kapilitan na kasta. Akat kumusta ni Jun? Kas may sa nobyo? Mayat, naragsakak. Takaskan kwa na ti pakiasawaak. Namati iti apo. Naasidag iti Diyos. Ay, agpada ta, Uray siyak, naragsakak mo ti tinobyok, tanasingpet lang arudan, nagagatpay. Kan kang runaan ti amin, kasi tinobyom, naasidag mo ti apo. Amom ka diya, day ta ti numero 1 asap sa pulak iti may sa atao. Ti man nakimisa lalaki? Agpada ta. Ngamin, mamati akong awan to ti rumso aparikot iti nagbaitan mi.
Adaman, ngam gagangay tula a problema. Wana, dalakalasulbaran ti parikot ti agasawan, nagpadadaan na mati iti Diyos. Tagpadada nga adda pa nagbuteng na iti namarswa. Jun, lakay. Agring kan. Maladotan iti simbaan. Ito maminsanin makaturturog ak. Ha? Turog ko pa ito handa man ng trabaho na bigat. Kakaiso na day off ko. Jun, sumagmamanumit lang ang oras ti pan nakimisat na. Uray agawit ta matladagos. Ay na, si Kante mapano kaya't mo bakit? Basta siya kiturog ko. Kumusta ti adasawa na, Jonah? Sika ngay. Kumusta ti asawa na, Marley? Sika talaga, isubsublimot kanyak ti saludsud ko. Sika ti damdamagak. Oh, abe nagsinaay ka ngay. Ada ka di parikot? Sika pa'y ti umuna nga gistorya. Sakbay asyak, Marley. Sige. Ay na, naragsak kami ka ni Jasper nga asawak. Ngamin, nagtalinaad ti kinasingput na idagararan pa'y laang kanyak. Kasla dadapay kit din nga inayat na kiti husto. Ha? Kasta ka di? Makimismisa pa'y la ka di? Wana, mabalin ayamat alanganan mi dayta. Saan? Naimbag ka pa'y nga rod, Marley. Ay, nagbidutak sa iti pinili ang nakiasawaan. Ha? Ala ka? Ape akas tamat ng tibag pagam. Manipod nagasawa kamin. Saanan asumsumrek ni John iti simbaan. Kan, ininot ti panagbaliw ti ugali na. Aniya? Juan, iso ang nagbidutak sa iti pinili, Marley. Nga manyangay, adaditan. Saan mat ang mabalin basta sinaaklatan ni John, ta nagkasar kami kat nga ron. Wen sana kaskarina ti makisina iti asawa. Iso ti makunak, ikararagam latan Ikamang mo kiniapo ti anyaman na pagdaldalanam ita. Jasper, ada sa nga ilimitay. Nakasaritam ka din? Ay, uwan manong John. Kaanak day jay. Kasta? Kanyang iti gagaranakan ka. Umay dumaw dawat iti kwarta. Tapag nayon na kanu iti tuition fee na. Anya? Sikat imang papaadal iti kaanakam? Tultulungak ti kabsat ko. Tawan mo't trabaho ti kabsat ko nga mana. Tultulungak ida, takasi damat. Barang makalpas ti kaanak kahit matulungan ang tumad dagiti dadakkel na. Nagsingpat ka mat Jasper. Ay, no siya kakit saan nga agbalin ti kasta. Ha? Pagbanbanno ka? Pag numaran ka ti sa balin? Ha? Adalagat may tulong. Apay ki din na saan ngay? Ay, uray pay. Diyak kaya ti kasta no siya. Idulin ko ati kwartak. Isungarod nga da bangko, tapno da pangidulinan iti kwarta. Ha? Agruam ti tawa mang namnama iti sa bali, no panpanuyuyam. Iso ano siya, saan ko nga ugali ti tumulong kun agpautang iti sa bali at tao. Nga uray kabagyak a mismo. Saan ko apadpadaksen ti anak ko, Jonah? Ngamsigo den akasta ti ugali na. At daimimot na, naturay kan istrikto. Kan sigod asaan aman nakimisa. Ti amok nga rood kat nagbalbaliwan. Ngam nagsubliman matan ti sigod nga ugali na. No kasta, panagin ko na laang timpakpakita na akinasingpet idi agar-aram pailaang, nanang. Kaslakastan anak ko. Tain subli na matmanan ti sigod nga ugali na. Paspasin siya am kumanti anak ko, Jonah, wan. Aw-awatam kumalatan. Wan nanang, uray anya pa'y ti kinatao ni John. Asawak lata day chay. Isu nga ano sakti anyaman nga ugali na. Nagsweldo kan, Jonah? Wan, sika ngay. Kasusweldo kita ngam indiretso ko na ti bangko. Imbangko kami nin.
Dahita sweldom ti gastusan ta iti inaldaw. Kaya hindi ka iti allowance ko. Iti sweldom ti pangalaki ti allowance ko tapno sana maksayan ti sweldo. Savings ta dayjay. Oo na, Jun. Ken kita am dagiti gatgatangam ta dagiti la importante tane. Masapol nga gurong ta. Narigat magbarbarayuboy ta ita panawin. Tanarigat asapulan ti kwarta. Sanay bakit? Ni Nanang. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Kumusta kayo? Mabalindag kita iti pabor. Oh, anya dayta, Nanang. Mabalindi pumuro iti kwartayo. Pagkatang ko kumay iti agas ko. Ha? Ay, una. Sige, ta umayak kita no madamdama. Sige nga raw. Urayan ka. Bye. Bye, Nanang. Anya timbaga ni Nanang. Kwa. Umut-utang iti kwarta lakay. Paggatang nakano iti agas na. Anya? Ay una yan. Pamilyado kan? Ngamang namnama pa ila iti sweldom, John ha? Apay, awan sa bali pagutangan na. Adamod dagiti daduma kakabsat mo Kwa. Awan matrabaho dagiti kakabsat ko. Kahit gaputa si kati adda trabaho na si kalatan tinamnamaan ti inam amang tulong. Ay maditi kasta. Unfair. Ala, di ka nagsao. Tasaan akon amapan ijay ayan ni Nanang. Una, pariknamot ngamin ti inam. Ipariknam asaan ka single. Nga dan asawam. Tapno saan lata amang namnamakin ka. Diyos ko. Lawlawagam ko mati panunot ti asawak. Di mo ka di itulok ngagtultuloy ti kasyay nga ugali na. Apo. Isurong ka di ti umno nga aramidan na. Tapno na sayang at laang ti aramidan na. Apo. Numabalin. Diyak kaya't aguraan ti asawak. Gapo iti makitkitak nga ugali na ita. Impaay mo ti asawak akabinadang ko iti biyag. Katulungak itirigat kan ginawa. Ket agdanggay kami kuma amangidayaw kan ka. Apo. Iso alaw lawagam kuma tinakulaapan apanunot na. Manong John, nadamag mo ka din ti problema dito yung kumpanya pag trabahuan tayo? Una nga ron, Jasper. Kasano da ito yan? Agsaramat gaya man iti mabiit. Awan ti mabalin tayo, Manong. Jack man mo no, niya tipod na makagapo. Ngam, adag kun ko na analogi. Adamot mangibagbag nga ilakodan tayo ito apasdek. Ay, kasano tayo nga ron din. Mapukawan tayo niti trabaho. Kapilitan na nakasta, Manong John. Awan mo't lata ti master ka katrabaho. Over-idsak nga minan. Iso marigata na nga gaplay. Alakit agan anos talata ano anya ti adta. Pampanunotag tag negosyo. Tadamot basit urnong ta. Iso na ti aramatag. Oray basit la negosyo. Oray dahi pakanan no iso. Adakan ka dayta, lakay. Kumusta to'y pakanan nyo, John? Karurugik pa ilang mo't nanang. Iso apaliwag pa ano kasano. Ay, gunda ka. Aywan gaya manak ko. Adda mabulod a kwartam. Naibus mo't tay kwarta ko unkat ni. Awan mo't gayam agas ko nanak ko. Ay, unay kay mo't nanang. Di kay man mo't mangmalas iti negosyo. Karurugik pa ilang agnegosyo ng utangan da kadagusan. Utang ti buwin na manok. No adda ngam no awan, okay lang. Awanin ata na usar konti kwarta, nanang. Ay, awan na talaga, Jonah. Diyak kaimaan ti agnegosyo. Lugi akmat. Awan mo ti umay mangan iti pakanan. Jun, Apay nga takas lag, mamalas sa kakanayon. Bakit? tinasayaan. Agrobot ka. Domingo ita. Inta makimisa. Maliwliwayam nga minan ti agserbi iti Diyos, lakay. Dayta ti kapatgan iti biyag tayo. Ti agdayaw iti apo. Tauray kasano ti panagsalukag tayo.
No awan mat ni Apo iti kaunggan tayo. Awan serbiti anyaman aganwat tayo, lakay. Ha? Iso apang nga asim. Danggan na ko ma. Patgamtikid daw ko. Inta makimisa. Kalpasan nga. Dumaray tayo iti Bible study iti kaaruba tayo. Napintas ti dumngag iti Bible study. Taado ti maadal tayo asasa o ti Diyos. Ay, dati kanya man, order ko. Ay, mabit lang Mahina ang kalaban. Dati kwarto? Adto yun ti order mo, ading. Orishit man man. Wala dyan sa Dati mo't ka manang, Ala, sumapol kayo iti pagtugawan nyo. Damot di pretong sa... Anak ko, ado ti customer mo. Umay katulungan. Ay, uwan man, anang. Agyaman na ka. Order. Ay na, Jack Amonte Raramida, tanin nagado ti customer. Ala, tulungan ka, nanak ko. Nay, apay nga ikan nakiti kwarta, John Barok. Uwan na, tapno maramanan nyo mo ti bindisyon na maaawat mi ti asawak, nanang. Ha? Alan nanang, awatin yun. Awate mo na balayan. Tauray siya, inikanak met ni Jun iti kwartak. Ay, agyamanak nga road, Barok. Awan na nyaman na. Masapol nga ibingay mi mo't ati bindisyon nga ipapa iti Diyos kada kami. Ket pakawanindak ko ma. Tainim imutan kayo iti kalabas. Saan kaya man nasaya ati agbalin nga agom. Iso ha, pakawanindak ko ma. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag.